hefo fi Sioned. A fi, Fion. A yma hefyd efo ni heddiw, mae gynnon ni chydig bach o blant bach. Dwch chi fewn, boys, croeso. Da chi eisiau codi llaw? A dweud helo? Helo. Gai ofyn, o pa ysgol da chi? Ysgol y Gelli. A cwestiwn mawr, ydych chi'n mwynhau gwyddoniaeth? Yndach, gwych. Felly, da chi'n mynd i fod yn helpu ni heddiw yn y lab yn fan hyn. Ond am rwan, da chi wedi dweud helo, gai ofyn i chi'n mynd yn ôl i fanna. A eich gwylio beth sydd yn digwydd gyda ni fanna. Di hynna'n oce? Gwych. Welwn i chi munud felly? Gwych. Diolch, boys. Ta, welwn chi munud. Diolch yn fawr. A gobeithio yn wir bod chi yn mwynhau gwyddoniaeth. O ba ysgol da chi'n dod o heddiw? Felly, Fion, beth sgynnon ni heddiw? Da ni angen help pob yn dydan. Yndan. Mae ein ffrind Sparky, y ci, eisiau teithio i'r gofod. Oes. Ond i wneud hyn, mae Sparky wedi penderfynu ei fod o eisiau edrych fel arwr. Superhero. Superhero. Felly mae o angen clogin yn dydi. Yn ogystal â edrych yn dda, mae'r clogin yn gorfod bod yn ysgafn, yn gryf ac yn gwrthsefyll dŵr. Ond sut allwn ni greu hyn? Neu pa ddefnydd sydd yn gweithio ora? A pa siap sy'n symud ora yn y gwynt, de? Wel, dewch efo ni ar antur wyddonol i ddarganfod pa glogin sa ora i Sparky. Ond cyn i ni wneud hyn, be am i ni drafod? Dyma chydig o gwestiynau ella i chi feddwl amdanyn nhw cyn dechrau. Ydy deunyddiau? Wel, deunyddiau ydy'r pethau sydd yn gwneud popeth o'n cwmpas ni. O ddillad, tegana, cadeiria, ein cartrefi hyd yn oed. Mae popeth wedi wneud o ryw fath o ddefnydd. A mae deunyddiau wedi cael ei wneud allan o wahanol math o bethau. Enghraifft, mae gennym ni fetal, ella plastig fel hyn, neu papur hyd yn oed. Mae bob dim wedi cael ei wneud allan o wahanol bethau, dydy Fion. Do'n union, a mae pob deunydd yn cael ei ddewis oherwydd ei briodwedda. Felly mae hwn yn air mawr sy'n golygu sut mae deunydd yn ymddwyn. Maen nhw'n gallu bod yn ysgafn, yn gryf, yn hyblyg, neu'n toddi neu llosgi'n gyflym. A heddiw yma yn y lab, mae gynnon ni ddefnyddiau gwahanol i ddangos i chi. Y cyntaf ydy hwn, ond cyn i ni wneud hwn, dwi'n cael gwarad o hyn, dwi'n meddwl. Ie, a dwi'n meddwl, Sioned, bod hi'n syniad i ni roi sbectol diogelwch mlaen ar gyfer hwn. A sylwch, sbectol diogelwch, a mae'n gwallian ni'n ôl hefyd fel gwyddonwyr, sydd yn bwysig iawn yn dydi. Gwych. Reit, felly, be da ni'n mynd i wneud ydy dangos i chi be sy'n digwydd pan mae'r cotwm yma yn dod fewn i gysylltiad efo tân. Ond gai ddeitha chi, cotwm fflach, neu flash cotton ydy hwn. Mae o chydig bach yn wahanol. Mae'n edrych illa fatha cotton wool sy'ch chi'n cael yn eich cartrefi, ond mae hwn yn wahanol dydy Fion. Yndi, felly mae hwn bach wahanol i'n dillad ni. Reit. Da ni'n barod. Felly ti'n mynd i ddod â fo i gyswllt rwan efo, tân. Tân. Da ni'n barod. Dwi'n meddwl. Dwi'n dechrau bob tro mae hynna'n digwydd. Waw, na hwnna ddiflannu rwan yn, mewn fflach yn do. Yn union. Wel, dwi'n meddwl sy'n saff iawn i Sparky wisgo clogin di wneud allan o cotwm fflach, wyt ti? Wel, dwi'n meddwl. Be da chi meddwl sgol? Reit, yr ail ddefnydd sgynnon ni yn y lab ydy hwn. Wel, mae hwn yn edrych dipyn bach fatha llwy arferol sy'ch chi'n bwyta brecwast efo. Ond dydy hon ddim yn lwy arferol. Mae'r llwy yma wedi cael ei wneud allan o fetal o'r enw gallium. Da chi wedi clywed am gallium o blaen? Ti wedi clywed? Na. Wel, yn fan hyn, mae gennym ni lwy arferol. A da ni'n gweld, eisiau dal y papur i fyny, Sioned. Da ni'n gweld pan da ni'n troi y dŵr. Os yna'n byd yn digwydd nag oes? Nag oes. Na, dim byd yn digwydd. Ond, os ydw i yn defnyddio'r llwy gallium, be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Ydy'n mynd i fynd? Dwi'n mynd i ddiflannu, ti'n meddwl beth ti'n meddwl? Ti'n siŵr? Na, wel, be am i ni ddarganfod efo'n gilydd, be sy'n digwydd pan da ni'n troi y dŵr yma efo llwy gallium? Da ni'n edrych
Ti'n gallu gweld? Ti'n gallu gweld? Ydych chi'n gallu gweld yn y dosbarth? Reit, barod Ffion. Neis, dwi'n barod Sioned. Digwydd. Beth sy'n digwydd iddo fo? Uh-oh. Ti'n gallu gweld ochr yna? Mae'n neud dwed. Dach, Mae o'n ymdoddi, dyna beth ni'n galw hynna. Ydych chi'n gallu dweud ymdoddi? Ymdoddi? Ymdoddi. Dwi'n eisiau chi dwtio yn y bigr achos mae'n boeth iawn, ond sbiwch. Ti eisiau gweld hefyd? Ti'n gweld? So hwnna da'n byd i wneud pan o dod efo, na sa? Yna, fysa siwr. A fyna riso. Wow, sbia. Ella dangos hwnna i'r camera. Dyna hwnna'n coffi. Wan, mae galiwm, fatha nes i ddeud, mae o'n vital arbennig, okay? Mae o'n toddi, fel ydych chi weld, ar dymheredd o gwmpas 30 gradd Celsius yn dydi Ffion. Yndi. Sef tymheredd eitha tebyg i'n cyrffni. Waw, felly ella sa'n corffni, neu'r dŵr cynnas ma fan hyn, mae o'n ddigon i droi metal o solid i hylif yn dydi? Wel, rwan mae gennym ni y deunydd ola i ddangos i chi, ac wrth gwrs mae gennym ni ddau arall yn helpu ni rwan. Wan, Ffion, hwn ydi o? Hwn ydi o, Sioned. A beth o? Wy. Ia, dwi'n siŵr bod chi'n meddwl, be sy'n wyddonol wych am wy? Wel, dewch i ni ddarganfod ta. Oes rhywbeth yn wych am yr wy yma? Wel, os dwi'n rhoi yr wy yn fan hyn, heb iddo fo rowlio. Ie. Na ni. A dwi'n mynd o dan y bwr. Mae hwn yn drwm. Waw, beth sgynna Ffion efo yma? Gewch chi glywed hwn ar y bwr. Clyfaint o drwm, dio? Ynddi. Da chi eisiau gafel yn y mod? Gofalus. Yn drwm? Ynddi, mae hwnna'n ei ddweud. Ynddi. Oce, a chdi? O, waw. O, waw, ia. Felly, be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd os dwi'n rhoi y pwysau yma ar yr wy? Mae'n mynd i doddi. Ydych chi siŵr rwan? Ynddo. Ynda. Oce. Oce. Can i weld? Reit, be am i ni weld be sy'n digwydd? Felly, a fi, da ni'n gweld yn fan hyn, mae'r wy wedi torri yn deilchion. Ych am fi, am lanast, oce. Wan, ond beth sy'n mor wych am hynna ta Ffion? Wel, y siap, Sioned. Oce. Ond beth sy'n digwydd? Os o rhywbeth arall fod i ddigwydd gyda ni? Wel, be am i ni weld, be sy'n digwydd pan da ni yn newid siap yr wy? Reit, lle o'n blaena ni rwan, oedd Ffion y fanna efo'r wy yn gwynebu pa ffordd, hogia? Oedd yr wy am i fyny fel no, oedd ar ei ochr gyda Ffion. Pa ffordd oedd o? Ar ei ochr. Felly, ar gyfer yr arbrawf yma, da ni'n mynd i droi'r wy fel hyn, ia Ffion? Yn unio fel o, Sioned. Oce, ar i fyny. A dwi'n mynd hwn ar ei dopo? Oce. Reit. Wneud yn siŵr bod y wy yn hollol syth. Chi'n gweld o? Ni. Ia'n syth o ge? Yndi, dydy. Reit. Mae genna fi bwysau fan hyn. Di hwnna'n drwm hefyd? Ynddi, swn i'n dweud. Yndi? Yndi. Di o ddim mor drwm a hwnna allan o di. Ond ych chi gael gweld ti eisiau bangu fer y bwr, Sioned? Mae'n eitha cry. Reit, felly dwi rwan yn mynd i osod y pwysau yma ar ben yr wy, y ffordd yma i fyny. Be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Dori, eto. Sori eto. Yr un wy, dio, de? Ie. Wel, Wy gwahanol, ond wy ydi o. Ie. Reit, dewch chi fi weld ta. Yn ofalus rwan, dwi'n mynd i osod y pwysau ar dop yr wy. Dwi'n mynd i adael. Mynd. O. da chi'n sioct? Ynddo. Yndach? Dwi'n di malu. Da chi'n cofio hwn gyna? Ie. Hwn nath gracu'r wy gyna, de? Da. Ie. So be ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd os dwi'n rhoi hwn ar ben y pwysau yna? So nath y gracu gyna, do? Iawn, gawn ni weld Da ni wan. sefyll yn ôl. Da ni sefyll yn ôl yma yma. O! Ydy wedi cracio? Ydych chi eisiau checio? Dewch chi weld yn agos yma, dwch. Wow. Dim byd. Na? Wel, mae hwn yn hyd a lledrith os ydy hynna felly.
Ydych chi eisiau tynnu'r pwysau i ffwrdd? Jyst i chi gael gweld, da ni ddim wedi defnyddio hyd a lletris. Yn ofalus. Na i fel gwrdd. Tyna di'r pwysau mawr off. 1. A ti eisiau tynnu hwnna? Na ni. A jyst i chi gael gweld na wy arferol da ni wedi defnyddio. Da chi eisiau gafel yn efo? Gawch chi ddeithio'r camera na wy arferol, dio? Ie, wyr. Ia? Na ni. Ie. O gai wneud A un ni'n mynd i peth. ddeud. Os na wy arferol ydi o, ti eisiau rhoi y pwysau yna ar ben i. Wel, dos di'n cracio? Ffordd yna? Barod? 1, 2, 3. O! Easy. Felly, Fion, gai ofyn y cwestiwn, pam bod yr wy wedi cracio ffordd yna a ddim y ffordd arall? Achos, Siona, mae o gyd i lawr i'r siap. A mae o yn siap bwa. Felly, mae'r bwa yn lledaenu pwysau, yn dydi? Mae'n gwasgaru'r pwysau yn hafal o gwmpas yr wy. Yn union. Felly, dydy'r pwysau ddim mewn un pwynt penodol bob tro. So, pan oedd o yn fflat, mi ath y pwysau drwyddo fo, ond wrth iddo fo sefyll fyny, oedd y gwasgedd yn gwasgu'r pwysau yn hafal o gwmpas yr wy. Felly, dyna pam nath o ddim cracio. Oedd yn cwl? Oed. Mae'n ydi plisgyn wy, felly, neu wya, yn gryf neu yn fregus? Y ddau? Y ddau? Yn union. Wel, mae'n gryfach na mae'n edrych, dydi? A ni, gawn ni ddiolch yn fawr iawn i chi. Gawch chi fynd i ffwrdd o'r splash zone wya fa. Diolch iddo fe. Diolch. Felly, da ni eisoes wedi gweld 3 deunydd anhygoel yn do, Fion. Do, yn union, cotwm fflach sy'n diflannu. Mae gennym ni lwy galiwm sydd yn ymdoddi. A wy sy'n gryfach na mae'n edrych. Ond wrth gwrs, mae gennym ni broblem i'w datrys yn does. Da ni dal angen clogin i sparcu. Sbiwch, mae dal i edrych arna ni'n fanna, mae eisiau clogin. Ond pa ddeunydd fysa'r gorau felly? Wel, dyma clogin wedi wneud o ddail. Be ydych chi feddwl o hwn? Ydy dail yn syniad da? Neu ydy o'n gryf? A beth sy'n digwydd os yw'n bwrw glaw? Fysa dail yn para'n hir. Be ydych chi'n feddwl? Be am hwn, Sioned? Bubble wrap di hwn. Ond sut mae bubble wrap yn teimlo? Ydy o'n ysgafn neu ydy o'n drwm? Ie. A fysa bubble wrap yn cadw sparking gynas? A beth sy'n digwydd os o'n byrstio? Be ydych chi'n feddwl am hwn? Waw, drwchwch ar hwn ta, clogin allan o bren. Ydy pren yn gry? Ond ydy pren yn plygu? A fyddai clogin o bren yn gyfforddus i wisgo? Be ydych chi feddwl? Dyma ni syniad rhyfedd. Clogin o gaws? Syniad da neu syniad gwael? Be sy'n digwydd ar ddiwrnod poeth, Fion? A fyddai sparcin a rogli neis. Felly, pan da ni yn dewis deunydd, da ni yn gorfod gofyn y cwestiynau yma dydan? Yn union. Wel, ydy o'n gry i ddechrau? Ydy o'n ysgafn? Ydy o'n ddiogel? Ac ydy o'n syniad da? Do's ymateb anghywir. Na, yn union. Da ni'n trafod, yn meddwl, Ac yn bwysicach na dim, yn bod yn wyddonwyr. Wel, cyfle i chi feddwl rwan ac adlewyrchu ac ateb y cwestiynau sydd ar y sgrin. Welwn i chi mewn bach. Croeso nôl. Wel, da ni'n gobeithio bod chi wedi cael trafodaethau difyr iawn. Da ni wedi bod yn cael trafodaethau difyr yn fan hyn. Do, yn sicr. Wan, gai ofyn i chdi, pa un allan o'r 4 yna oedd dy hoff un di? Bubble wrap. Clogin allan o bubble wrap. Pam? Achos mae yn neis o meddwl. A pa un oedd dy hoff un di? Bubble wrap hefyd. Bubble wrap hefyd. A pam well gen ti clogin allan o bubble wrap? So, pan dwi fatha gafal o weithiau, dwi'n licio sut mae'r teimlad. Ti'n licio sut mae'n teimlo wyt pan ti'n twtio do? Reit. A fi, a so fi ddim yn licio allan o gaws, a chdi? Dwi'n meddwl sy'n ni'n bach yn ddrewllyd fysan.
Ie, a sa pren chi gyffyrddus iawn oes e? O beth ydych chi feddwl? Be oedd eich syniadau chi yn y dosbarth? Rwan, mae gynnu ni dasg arall i chi yn y dosbarth, yn does Fion? Oes tad. Felly, da ni eisiau chi ddylunio clogin eich hun ar gyfer eich hoff dedi. O, waw. Wel, ar y sgrin, da chi'n gweld y daflen waith yn ogystal â'r deunydd. Mae angen i chi allan feddwl. Gewch chi gymryd ysbrydoliaeth allan o be da ni wedi ddangos i chi heddiw. Neu dewis defnyddio eich hun. Mae'n hollol fyny i chi. A, da ni eisiau meddwl am logo ac eich enw eich superheroes tedis chi hefyd. Felly lot o waith cool a difyr i gario ymlaen yn y dosbarth. Yn deithion. Yn union, a pam da chi wedi gorffan eich dyluniadau, newch chi yrru nhw fewn os gwelwch yn dda a tagiwch y gwaith ar y cyfryngau cymdeithasol. Fysa hi'n wych cael gweld eich syniadau chi. Dyna ni'n edrych ymlaen. Ffantastig. Wel, yn eich fuan, ia? Diolch yn fawr i chi hefyd. Diolch yn fawr. Ta!